Ahellil n Dawed amenzu yeqqar: D aseɛdi win ur netteddu ara s lewṣayat n yemcumen, ur nḥebbes ara deg ubrid n imednuben, ur nettɣimi ara akked terbaɛt n wid yettihin. Di ccariɛa kan n Umeɣlal i yettaf lferḥ-is. Am yiḍ, am wass, ittmeyyiz fell-as. Icuba ttejra yeẓẓan rrif n terga n waman. Tettak-d lfakya-s di lawan-is. Iferrawen-is ur ttɣaren ara, irebbeḥ deg wayen akk ixeddem. Mačči akka i tḍerru d yemcumen. Nutni cban aclim yettawi waḍu. Ass n lḥisab ur menɛen yemcumen. Ur ttafen imednuben amkan di tejmaɛt n iḥeqqiyen. Ameɣlal issen abrid n iḥeqqiyen, ma d abrid n yemcumen issufuɣ ɣer nnger. Amin.